Hmei bi mni lač jăk Aê Diê, lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul, ayŏng adei khăp h'iêng, anak čư̆ čhiăng Dega drei, dôk hlăm čar Dap Kngư, leh anăn tar ƀar lăn ala anei. Anei kâo čiăng mâo klei yăl dliê, kơ klei drei jing mnuih anak čư̆ čhiăng Dega drei, lăn mrâo, ti mrâo anei, ih kăp srăng đŭng mŭt tơ anei. Klei kâo yăl dliê anei, kơ klei yăl dliê, kơ klei arăng bi blah ngă hlăm čar Dap Kngư drei. Kâo snăn luk kâo hđeh, kâo dôk hđeh, thŭn 73 anăn, kâo hmư̆ mơ̆n čiêng hiăng, snăn leh anăn ñu arăng mâo klei mdei, klei bi blah ngă kơ ñu arăng. Klei bi blah ngă yơh dôk ñu pia phung Dưr leh anăn phung Thŭng, Yuăn Dưr, Yuăn Thŭng đuč klei bi blah ngă. Snăn bĕ Dega drei mâo. Snăn klei bi ngă anei lah, dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă, đưm đă dah hlâo leh, klei bi ngă anei. Sui thŭn čư̆ anăn yơh. Ƀiădah hlei pô ba drei lăn mơ̆ng Dưr, phung Yuăn Dưr, leh anăn Yuăn Thŭng, snăn. Anăn ñu bi blah, drei lač klei Đê drei yơh, pô ba drei. Leh arăng leh drei. Nik nak lah phung krĭng, phung Kon Tum, lah phung krĭng Pleiku, snăn leh anăn krĭng Phú Yên, leh ngă klei, ngă kahan Việt Minh. Ba kơ ba drei lăn kơ Việt Minh. Snăn. Snăn klei ñu mplư anăn mĭn jăk čiăng anăn, drei lĕ hlăm klei mplư. Snăn klei bi blah ngă anăn ƀu djŏ drei ôh blah ngă. Leh anăn phung arăng klei bi blah ngă. Yơh Việt Nam Cộng Hòa anăn phung Cộng sản anei bi blah ngă, anăn drei amâo mâo bi blah ngă arăng ôh. Snăn luk anăn ñu mâo phung Amêrika, phung Mi ñu đru tĭng kơ phung dôk, tĭng kơ Việt Nam Cộng Hòa anăn. Snăn ênuk anăn, hmei kơ jing hđeh, hđeh yơh. Nao lăn hma huĭ mơh, nao lăn dliê huĭ mơh, klei bi ñu bi ngă anăn, bi blah ngă anăn. Snăn tăp năng bi mnah anak čư̆ čhiăng Dega drei djiê kơ tuh, djiê anôk kyua khua, snăn. Snăn msĕ si klei ñu bi ngă anăn. Truh ară pia năm 73 ñu pia Yuăn pia là ký kết, anôk Hiệp định Paris anăn, ñu mâo Yuăn pia ngưng bắn, yơh Bắc yơh Thŭng anăn, leh anăn Mi anăn ñu rút quân, ñu rút yơh, snăn. Ƀu djŏ anôk čiăng ñu duah mnêč ngă hlăm phung kahan Thŭng, tĭng dơ̆ng Yuăn diñu, ñu klư hriê, ba hriê phung tuh, pô phao, pô tuang, snăn, ƀiădah hlei, ăt mâo mơ̆n Đê drei lah dôk tĭng kơ phung ling kahan dôk phung Việt Minh anei, ñu pia Việt Cộng, kâo tuôm pơ dliê lah. Kâo ăt tuôm mơ̆n, nao pơ dliê Hima Chai, 73, 74 anăn, snăn. Hima Chai lah ăt tuôm mơh hŏng ñu, hŏng phung Việt Minh anei. Ƀuh, ayŏng adei drei yơh, snăn yơh. Đăm msĕ si amâo mâo klei dĭ neo, snăn, ăt mâo klei jăk, ăt brei ñu čiăng, ñu leh drei. Dliê ôh, dliê ông drei. Ară hĭn, hlăm čư̆, pia thŏng triăng, thŏng rơbông đa čư̆ čŭ anăn. Ară hĭn đơ ƀuh dơ̆ng. Lŏ leh dliê phĭt, dliê ôh, dliê ông. Tơl ƀuh phao, dliê phung dĭ phiơr mnah, đuĕ ƀu gŭ anăn, kăn djŏ mơh ih thâo. Snăn sa čô, ƀuôn Bir, ƀuôn kơ ƀuôn Huang, ƀuôn Khăn anăn, toàn là ngă anôk knuă Việt Minh hĕ phŭn dô là ngă anôk ñu pia phung, ñu pia năm vùng anăn, snăn, yua kơ thâo jing găp djuê pô ai yơh, amĭ neh, ama neh, amĭ ama prŏng dah hĕ, snăn, ngă kahan anôk Việt Minh. Ba hriê kahan anôk mơ̆ng Việt Bắc đa drei mơh, snăn. Anăn truh năm 75 giải phóng. Giải phóng anăn hriê ŭk mơak. Yơh, mĭn lač jăk, mĭn lač siam yơh, snăn. Ƀiădah si ngă, klei anei. Kâo čiăng yăl dliê anei, kâo êrah, ñu mplư Dega drei. Dega drei, ƀơ̆ng klei mluk mku tu knhal hăt. Nik nak lah phung drei, phung Mnar, phung Jrai, phung Đê, ngă kahan diñu. Snăn. Anăn truh lah, msĕ si truh ară anei hĭn, si ñu jing. Truh ară anei hĭn, drei jing amâo thâo bi phô, drei knŏng drei đăo kơ Aê Diê. Knŏng drei đăo kơ Aê Diê, leh anăn ñu đánh giá drei, ñu Yuăn pia đánh giá drei, leh anăn bi duah mdưm drei, leh anăn tui hlue Mi, tui hlue Prăng, snăn, leh anăn tui hlue Fulro, snăn. Ƀiădah ñu amâo kiă kriê wĭt lăng, amâo mâo jăk, amâo mâo siam ôh, snăn. Anăn ñu čiăng leh, ñu čiăng mă lăn ala drei, hlăm anăn, hlăm čar Dap Kngư drei. Leh anăn Yuăn mơ̆ng Dưr, kluh kra ñu pia phung H'Năm Nin, phung dơ̆ng ngă anăn, dơr năm 76, 77 anăn. Pčăm pčik ñu, tlĕ tŏk, klei sang măng. Leh ƀrư̆ ƀrư̆ ñu đa tlĕ asâo, đa tlĕ mdê, đa tlĕ ŭn, tlĕ êmô, dôk hlăm klang drei anăn. Anăn jing dưm kơ drei ai, klei soh ñu tơ ƀuh ôh klei soh ñu. Ƀiădah leh knŭk kna ñu djă. Ñu djă pơ xã ñu, pơ huyện ñu, pơ tỉnh ñu, đa hlăm tòa án, đa hlăm dôk, công an, bộ đội, boh diñu ai. Bi khan nơ̆ng đei đei. Kral kơ dôk mă tơkŏ, sĭt thâo ƀuh, mâo mâo ƀuh. Snăn. Adŏng tĭng Yuăn hă, anăn anei Đêga drei djiê mông mang. Djiê mông mang. Anăn anei drei msĕ snăn hĭn, drei mâo klei ƀuh, mâo klei kâo. Leh čiăng mâo klei duah, klei mâo klei tăp mđơr. Čiăng mâo klei mđơr, čiăng mâo klei êđăp ênang, leh anăn čiăng klei kkuh mpŭ Aê Diê, ƀiădah ñu amâo brei sa mta ôh kơ drei ôh. Snăn, tơdah diñu gai, ñu brei. Ƀiădah klei gai, ñu gai anăn, ñu amâo djŏ hlăm tơ hdră Aê Diê ôh. Snăn. Drei đăo kơ Aê Diê leh tui si drei. Ñu mâo leh kơ. Đăo kơ Aê Diê leh tui si roh mă. Đăo kơ Aê Diê leh tui si Aê Diê čiăng. Ƀiădah drei đăo kơ Aê Diê leh. Ñu lač kơ tui hlue Mi, tui hlue Prăng ƀuh ñu ngă. Bi tơ Yuăn ñu ăt đăo mơ̆ng kơ lu giáo phái, giáo hội. Ƀiădah ñu ngă, ñu amâo ngă ôh. Msĕ snăn. Anăn drei ƀuh sa mta ñu, ñu krŭl čŏng čiăng ngă kơ Đêga drei, snăn. Kâo jing drei kŏ tŭ tlôn. Ênuk đưm đă đă hlâo dih, drei mâo klei êngiê mơ̆n, drei klei đăo kơ Aê Diê, ƀiădah drei amâo čiăng đăo kơ Aê Diê ôh. Drei tŭl ngă anei yang, yang anei yang dih, snăn, Đêga drei. Tơdah anei amâo mâo jăk ôh, klei pŏk, klei mluk drei. Đêga drei amâo thâo săng ôh, drei arăng ka pŏk kơ drei hĕ. Snăn. Anei msĕ si yang jhat anei ñu duah, mnêč êlan ñu mplư drei, ñu ngă kơ drei. Snăn. Yua anăn msĕ si ară anei hĭn, Đêga drei dôk hlăm klei knap mñai. Arăng gơ̆ khă leh mŭt kndô. Đăm tui hlue ôh, msĕ si phung anei pia klin. Kơ Yuăn klin anei nă, ñu pia Việt Cộng anei nă. Ñu kbiă anei phung tlĕ dăp ñu rei. Ñu amâo djŏ nŏ kơ mâo leh čŏng mâo. Brư̆, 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 brư̆. Kâo hdơr kơ ayŏng ơi kơ yăl dliê. Ñăt ñu blah Prăng. Prăng leh ñu hriê êlâo leh, tơ anei. Dơ̆ng từ Bắc đến Nam leh, Prăng. Anăn Ñăt, anăn đại chiến, ñu pia đại chiến thứ nhất, anăn Ñăt hriê mơ̆ng Dư Ri, anăn hriê sung hriê ƀăng čar Việt Nam anei. Anăn msĕ si mă jih blah Prăng. Leh ñu blah Prăng ñu mâo klei dưi ôh, leh anăn arăng nao plĕ bom ti anôk čar Nhật, Amêrika nao plĕ bom čar Nhật. Ñu pia symphony. Ôh tŭ dơr. Anăn msĕ si Nhật ñu đầu hàng leh, ñu amâo mâo tah. Anăn tiếp tục leh anôk phung Việt Minh anei leh ñu gŭ blah Prăng dơ̆ng. Tŭ 54 anăn, 45 anăn. 45 anăn ñu mâo mă anôk ƀĭng thủ tướng khắp tơ ri ñu mâo mă leh. Leh anăn Prăng kah mbha ñu từ vĩ tuyến 17 leh truh kơ Việt Nam, ti vĩ tuyến 17 pơ dih anăn kơ Bắc Gia Krê. Snăn. Yua anăn msĕ si duah lu mnêč êlan yơh. Klei čiăng ngă sat, kơ čiăng mă lăn ala. Phung ñu leh, Việt Minh anei leh. Việt Minh asâo anei ñu thuê mơh, gŏ bưng ñu thuê mơh. Ênuk phŭn dô dih leh, amâo djŏ hlăk ôh. Ñu kbiă anei kbiă phung tlĕ dăp ñu, amâo djŏ dơ̆ng. Jing ñu leh mâo leh kông arăng kông jing ôh ñu. Snăn, phung leh cộng sản anei. Anăn hĭn, drei leh ñu hriê mplư anak čư̆ čhiăng Đêga drei, dôk hlăm čar Dap Ngư, drei khual kơ anôk drei mplư. Anăn drei ƀă bruh, nao, drei hĭn čê jing, anak anei čô anei. Čăm biêng hnĭng hua. Ih ƀuh mâo klei kâo dlăng hă, anôk mrâo anei mâo klei đa iêt sĭt ti dua boh anôk xã anăn. Tui mâo klei anăn. Kâo amâo thâo ôh klei anăn, msĕ klei truh anăn. Snăn. Ƀiădah dôk ênuk anôk hiện đại anei nă, anei ñu pia 4.0 anei, mâo klei bi ngă hŏng klei jhŏng ktang ôh. Ƀiădah phung môn dei đa anak Đêga drei mâo dưi ư ăn, dŭm thŭn dŭm hruê leh, mnăm leh, drei jing dôk tgŭ klei ñu kiă kriê, snăn. Anăn mâo kơ klei rŭng trăn, drei amâo thâo hŏng mơ̆ng klei bi ngă anăn. Ƀiădah ñu ngă anăn, ƀu djŏ ñu ngă, phung ñu ngă anăn ƀu djŏ năm blah pơ čar, ngă pơ čar ñu Hà Nội yơh. Ƀiădah ñu kiă kriê bi dlăng amâo mâo jăk, amâo mâo siam ôh. Čar Dap Ngư, drei jing mnuih pô lăn, trăn. Drei jing mnuih pô lăn. Ih mâo ka mâo Yuăn hriê ôh, dôk ti čar găp ngư drei. Snăn. Arăng pia dơ̆ng mơ̆ng dŏ 1813, tăm 1911 anăn, mâo mâo leh đe drei hơăi yơh. Đe drei mâo mâo thâo phi thâo, ih dah ih nah čĭm nah hlô, ih ngă hŏng hnang mơh. Snăn. Anăn hĭn, ñu bŏ lăn bŏ dliê, bŏ ti ñu leh, kbiă mơ̆ng drei jŭm anei, kbiă drei ngă ƀĭng găp mah jiăng yơh. Ñu lŏ ngă kơ drei, arăng hĭn, ñu čiăng mă čuam drei bi mdjiê jih jang, drei ka ñu mục đích ñu ngă, ƀiădah ñu mơ̆ng djiê, ñu djiê klei kăm. Drei đăo kơ Aê Diê, drei čiăng kkuh mpŭ, drei đăo kơ Aê Diê, čiăng mâo klei mơak. Nao ƀuôn anei, nao ƀuôn dih. Brei drei hiu ƀuôn anei, ƀuôn dih ñu brei, mâo brei, ăt ñu tui mâo. Knang drei kkuh kâo drei, knang ñu ngă tăng hĭ jai mơh. Ta thŭn 2001, thŭn 2004, thŭn 2008, klei ur ao klei put, čiăng mâo klei êngiê, klei êđăp ênang, čiăng mâo klei mkra brei. Bi msir brei. Kăng gơ̆ bi msir, kăng gơ̆ mkra, lŏ ngă tăng hĭn. Mă lăn, mă dôk anei, mă dôk dih, bi mthua, đa leh drei čhĭ lăn, đa leh drei lač kơ Đêga drei, phă rưng, phă dih, hlô mnơ̆ng. Mâo dôk tŏng ôh, ƀă hlăm čar dăp ngư drei. Ñu kkuh. Phung ñu jing knhâo knhăk kơ klei tlĕ, kơ klei dăp, knhâo knhăk kơ klei ktư̆ juă. Yua anăn drei nao ƀŏ klei ênguôt snăk, anak čư̆ čhiăng Đêga drei. Anăn drei hĭn. Drei mâo klei kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Leh anăn drei yơh čiăng klei bi êdah. Dah drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê, drei kkuh mpŭ hŏng mngăt, hŏng klei sĭt. Drei kkuh mpŭ Aê Diê, jing Aê Diê jing anak myang. Djŏ drei mâo klei hing ang, drei mâo klei khăp, mâo klei bi pap tơ̆ng drei kah, drei mâo klei dưi. Aê Diê srăng mkra kơ lăn anăn. Drei mâo dưi mkra, drei mâo dưi ngă klei snăn. Snăn. Anăn kâo hơêč hmưi bi mni lač jăk Aê Diê, lŏ kkuh jih jang phung găp djuê êpul ƀuôn sang Đêga drei, kăp mưn mđing hlăm êwa angĭn lăn mrâo ti mrâo anei, kâo jih anăn.